Оло Дала рок фестиваленә һанаулы ғына көндәр ҡалды. 3 август Хәйбулла районында планлаштырылған байрам үҙенсәлектәрен Рух төркөмө етәксеһе һәм солисы Юлай Аскаров менән барлайбыҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә, ишетеүебеҙгә шатбыҙ. Һәм дә инде Оло Дала рок фестивале тигәс тә ниндәйҙер күңелдә икенсе көйҙәр яңғырап киткән, сөнки рок бит инде. Һәм ошо фестиваль, Рок Дала фестивале нимә менән үҙенсәлекле? Уның үҙенсәлеге ул электән ойошторолған һәм алтынсы тапҡыр үткәрелә бит инде. Йәштәр уға өйрәнеп тә бөтөрҙө, бик көтөп алалар. Республиканан һәм күрше өлкәләрҙән күп төркөмдәр килеп ҡатнашалар, көтөп алалар һәм йәштәрҙе тәрбиәләү, тел яғынан үҫтереү буйынса ла рок төркөмдәрҙе, рок төркөмө йүнәлешендә, рок йүнәлешендә уйнаған төркөмдәрҙе туплау яғынан үҙенсәлеклелер тип уйлайым, сөнки беҙҙең республикала рок клуб ойошторолмаған һәм юҡ, һәм беҙҙең Хәйбулла районы рок клуб дәрәжәһен йөрөткән кеүек итеп тойола. Һәм был фестиваль ниндәйерәк форматта үтә? Һөйләп үтегеҙ әле. Был формат талаптар рок булғас бит инде бөтә инструменттарҙы тереләү, тере тауыш менән уйналырға тейеш, барабандар, гитаралар менән, минусовкалар һәм плюсовкалар бөтөнләй ҡулланылмай. Һәм яңы исемдәр асыу яғынан йәштәр хәҙер бик күп ынтылалар тере уйнауға, тере тауышҡа. Үҙенсәлеге шул яҡтан. Был Хәйбулла районында, Хәйбулла ерендә тыуған Дәрвиш һәм Рух төркөмө егеттәре күптәре мәрхүм булып ҡалдылар ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шуларҙың яҡты иҫтәлегенә арналасаҡ фестиваль. Уларҙың йырҙары йырланасаҡ, бында килгән төркөмдәр ҙә уларҙың йырҙарын йырлаясаҡтар. Һәм ошо уҙғандарына туҡталып киткәндә, Башҡортостанда рок музыкаль төркөмдәре етәрлекме һәм һеҙҙең байрамда ғәҙәттә ҡайһылары ҡатнаша? Аллаға шөкөр, барҙар, уйнап киләләр. Бына заявкалар буйынса Ғафури районынан, Белорецк, Межгорье, Йәнсуранан, Бөрйәндән, Өфөнән ике төркөм һәм Хәйбулланың үҙенән балалар төркөмө ике төркөм бар һәм Рух төркөмө ҡатнашасаҡтар. Виктория төркөмө Өфөнән бик билдәле. Малаяҙҙан юлдаш төркөмдәре киләсәк һәм ҡыйғалар киләләр. Бына бөгөнгө көндә 13 төркөм теркәлгән. Әлегә көтөп ҡалабыҙ, тағы ла ҡатнашыусылар булыр тип. Һәм шулай уҡ һеҙ етәкләгән легендар Рух төркөмөнә лә айырым туҡталып китеп үтке килә. Һәм нисек йәшәй һеҙҙең ижади коллективығыҙ, ниндәй уңыштарығыҙ бар? Аллаға шөкөр, беҙ йыйылып егеттәр менән уйнап торабыҙ һәм хәҙер төркөмгә йәш уйнаусылар килде. Улар беҙҙең уҡыусыларыбыҙ инде. Аҡъяр төркөмөнән Тимур Кульбаев, Нургиз барабансылар. Беҙ үҙебеҙгә йәштәрҙән үҫтереп торҙоҡ, өйрәтеп торҙоҡ. Һәм Алла бирһә, Рух төркөмөн бына киләсәктә ошо йәштәр алып барырҙар. Яңы йырҙар ижад итәбеҙ, яңы идеялар ҙа бар. Теге амбициялар бик күп, бик ҙур, теләктәр йәштәрҙең бар. Һәм сәнғәт мәктәбендә шөғөлләнгән ике бөркөт төркөмө Аминев Байрас алып бара, улар менән эш итә. Алла бирһә, улар ҙа үҫеп етһә, улар ҙа ошо төркөмдәр, Рух төркөмө, Рух һүнмәһә ил үлмәҫ тигәндәй, Рух төркөмө һүнмәҫ тип ышанам. Ысынлап та, Рух төркөмө йәшәһен һәм башҡортса беҙҙә рок, шундай йырҙар, матур йырҙар күберәк ижад ителһен тигән теләктәбеҙ. Һәм дә инде әңгәмә аҙағында ошо Оло Дала рок фестивале ҡайһы майҙанда уҙа, ғаризаларҙы ҡайҙа ебәрергә, сәғәт нисәгә килергә? Ҡыҫҡаса ғына. Шәмбе көнө 3 август Аҡъярҙа Уңыш стадионында уҙасаҡ. Кемдәр бына әле теләй, заявкаларҙы 347 58 беҙҙең райондың коды 2 13 65 номерына ебәрергә, шылтыратып белешергә була. Беҙҙең мәҙәниәт йортона заявкалар ебәрергә була. Был сараны ойоштороусы Мәҙәниәт министрлығы һәм халыҡ ижады үҙәге һәм беҙҙең район хакимиәте. Тимәк, 3 август көнө бөтә Башҡортостан халҡын беҙ көтөп ҡалабыҙ. Әүҙем ҡатнашығыҙ, дуҫтар. Ҡатнашыусыларға уңыштар теләйбеҙ. Беҙҙең менән бөгөн тура бәйләнештә булды Рух төркөмөнөң етәксеһе һәм солисы Юлай Асҡаров. Ҙур рәхмәт һеҙгә, уңыштар.